Te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei, Faraire, e ʻua riro atoʻa tātou ei rāveʻa nō te ʻāparau-faʻahou-raʻa i te parau nā te Atua, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hora nei. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, tae noa atu ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo. E pārahi nei i terā vāhi, terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou. E nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie hora o tei faʻataʻahia nō te ʻāparau i te parau nā te Atua. Nō reira, e rotopū ia tātou, Māmī Charmaine, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa. E, ʻia ora na, e Claude, i teie matahiti ʻāpī. E, nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻōmuahia atu teie paraparauraʻa nā roto i te pure. Pure tātou. E te Atua, tō mātou Fatu, e te reira, Iehova, māuruuru nō te mea ʻua nehenehe ʻoe e hōroʻa faʻahou mai i teie mahana, teie taime nō māua Māmī Charmaine, ʻia nehenehe tō mau tāvini ʻia hōroʻa faʻahou teie parau tā ʻoe nā roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i roto i te hepetoma, i roto i te atoʻa o teie mahana, e arataʻi ʻoe ia mātou nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia tūʻatiʻati maitaʻi i niʻa iho i tō ʻoe mau hinaʻaro, e tō mātou Atua, e ʻia nehenehe mātou ʻia riro ei tāvini nō ʻoe. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore i tā mātou hara nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tē mātaʻitaʻi mai nei teie te nūmera niuniu nō te faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-raʻa ia tātou, ʻoia hoʻi te nūmera 49 45 59 e 60. E faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-raʻa ia tātou, te feiā atoʻa tē faʻaroʻo mai nō te taime mātāmua o te haʻapiʻiraʻa, nō te hepetoma mātāmua o te matahiti 2019, tē faʻahiti nei te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi te puta o te ʻApotarupo. E tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua nō te hepetoma nei, tē faʻahiti ra te ʻevaneria mai Patamo ra. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 3. E ao tōna tō tei taiʻo e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e tei haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te upoʻo parau o teie puta. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou te fā o teie puta, e te toru o te haʻapiʻiraʻa, te reo faʻahōhoʻa o te puta ʻApotarupo. E nō niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa te fā o teie puta, ʻoia hoʻi te puta ʻApotarupo. Te fā o te puta ʻApotarupo, ʻoia hoʻi ʻo te faʻaʻiteraʻa ia, te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i te mau ʻohipa e tupu i te tau i mua nei, mā te ʻōmuaraʻa mai te taime ʻa pāpaʻihia ai teie puta. E faʻaʻite te puta ʻApotarupo i te mau ʻohipa i tupu aʻena, e te mau ʻohipa i ʻore i tupu atu ra. Te fā a teie parau tohu, ʻia hau tātou i mua i te mau ʻohipa e tupu mai, nō te mea nā te Atua e arataʻi i teie nei mau ʻohipa atoʻa nei. E tē faʻaʻite ra te ʻApotarupo, e tei piʻi iho noa Ietu Metia i tōna nūnaʻa, i te roaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, e tae noa atu i te tau nō te mau ʻohipa riʻariʻa o te mau tau hopeʻa. E nō reira, tē faʻahiti nei teie manaʻo nō niʻa iho i te reo faʻahōhoʻa o te puta ʻApotarupo. Tē nā ʻō ra e arataʻihia mai ʻoia i te Vārua Maitaʻi ra, ʻua tāpaʻopaʻo maitaʻi ʻo Ioane i te mau tāpaʻo tāna i faʻaʻitehia mai, nā roto i te mau ʻōrama. E Teie faʻahitiraʻa o tei faʻahitihia ra i te ʻApotarupo i te pene 13 i te ʻīrava 1, Taniera i te pene 7 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e te puta Zekaria i te pene 1 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 14, te mau vāhi here mā, ʻua riro teie mau hōhoʻa nei e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e hōhoʻa teie nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou ʻia faʻaʻohipa i te mau parau atoʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau o tei faʻahitihia i roto i te puta ʻApotarupo, e roto i te tahi atu mau puta mai ia Taniera e Zekaria. E, i te parau mau, ʻua fātata te taʻatoʻaraʻa o teie mau tāpaʻo, e mau tāpaʻo ia nō roto mai i te Faufaʻa Tahito. E ʻua faʻaʻite mai te Atua i te mau ʻohipa e tupu i mua nei mā te faʻaʻohipa i te tahi huru parau nō te tau mātāmua ra, te uiraʻa, hoa here mā, nō te aha? ʻIa taʻa i te taʻata ē, tāna mau ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e vai ra, nō te tau nō mua nei, hōʻē ā ia i te mau ʻohipa o tāna i faʻatupu na i te mātāmua ra. Tāna i faʻatupu nō tōna nūnaʻa i te tau i maʻiri, e faʻatupu faʻahou ʻoia nō te tau e haere mai nei. ʻIa ʻōpua tātou e tātara i te mau tāpaʻo e vai ra i roto i te mau hōhoʻa nō te ʻApotarupo, e hiʻo nā mua roa tātou i te mau parau o te Faufaʻa Tahito. E ʻaita anaʻe tātou e faʻaʻohipa teie rāveʻa nei, e ʻaita tātou e māramarama, te hoa here mā. Nō reira, te mau parau atoʻa roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i te hepetoma nei, ʻua riro te reira e tautururaʻa ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou e nāfea rā tātou i te faʻaʻohipa i teie mau manaʻo nei, i te mau parau nei, i roto i te puta moʻa nō te faʻaʻite ia tātou ē, mai hea mai tātou, e tē aha nei tātou, e tē haere nei tātou hea. E, nō reira, nō te tautururaʻa ia tātou, Māmī Germaine, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te piti haʻapiʻiraʻa tā tāua i te poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te Atuaraʻa, i muri mai, e hiʻo tāua i te tumu parau rahi o teie puta ʻApotarupo. E, i roto i te pene 1 te puta ʻApotarupo i te ʻīrava 11, Māmī Germaine. Hou rā tāua e taiʻo atu ai i teie ʻīrava nei. Tē ʻōmua ra te ʻApotarupo nā roto i te tahi faʻatau aroha mai tei ʻitehia i roto i te mau ʻepitere a Pauro. E au ē, ʻua pāpaʻihia teie puta mai te tahi ʻepitere ra te huru. E ʻo tei faʻaʻitehia nā ʻĒtārētia e hitu ra nō ʻĀtia i te tau o Ioane. E ʻaita rā te ʻApotarupo i pāpaʻihia nō rātou noa, ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia rā nō te mau uʻi Teretitiano atoʻa o te mau tau e vai nei. Nō reira, Māmī Germaine, i roto i te ʻīrava 11, nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, e haʻamau te auraʻa nō teie faʻahitiraʻa parau, tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, i te nā ʻō ra mai ē, ʻo vau te Arefa e te Ometa, te mātāmahiʻi e te faʻahopeʻa, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi i roto i te hōʻē puta, ʻa hāpono atu ai i nā ʻĒtārētia e hitu i ʻĀtia ra, i tō ʻEfetia ra, i Temurina, i Peretamo, Tuatira, Tarati, Firatefia, e Raotitia ra. Māmī Germaine, nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama ia tātou, te auraʻa nō niʻa iho i teie nau ʻĒtārētia e hitu nei? E, māuruuru maitaʻi, e ʻia ora na tātou teie matahiti ʻāpī. E, nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe e Claude, roto i te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 11, tē pāpaʻi nei ʻo Ioane ʻApotarupo teie hitu ʻĒtārētia e ora ra i ʻĀtia. Faʻaʻitehia mai ra tō rātou mau iʻoa, e iʻoa teie nō te mau feiā faʻatere i roto i terā tau, tau ia Ioane. E nei, tē faʻatae mai ra ʻoia te aroha i nā ʻĒtārētia e hitu ra nō ʻĀtia. Terā rā, Te parau ra, ʻApotarupo pene 2, e pene 3, terā pene parau tāʻatoʻa, te pene 2, e pene 3, tē faʻahitihia ra tō rātou huru, tō rātou oraraʻa, tā rātou i ora, terā parau ʻĒtārētia. Terā rā, teie mahana, parau paʻi tātou ē, terā parau ʻĒtārētia i orahia mai Ioane i terā tau, ʻoia tō tātou te mau Kerisetiano, te mau uʻi hopeʻa teie mahana, te ʻĒtārētia a te Atua, tāu ʻoe, nō ʻārue ʻoe, vau, nō nāʻu ia vau. Te Atua anaʻe te huru ʻohipa i ravehia i roto i terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, ʻati roa aʻe Pōrīnetia atoʻa. Teie nei rā, i roto i te mau faʻahitiraʻa, i roto i te mau faʻahitiraʻa a Ioane ʻApotarupo. Mau faʻahitiraʻa teie, ʻia vai pāpū tō tātou tiʻaraʻa parau te tiʻaraʻa mau Ietu. Nō te mea pauroa te mau parau tohu atoʻa, te tahi pae ʻua tupu, mai te tahi pae ʻaita e tupu. Teie nei, Māmī Germaine, tē faʻahiti ra tātou ʻīrava 11 te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu. Teie nei, ʻo vai teie nau ʻĒtārētia e hitu, Māmī Germaine? ʻIa hiʻo anaʻehia teie pāpaʻiraʻa a te hōroʻahia i roto i te rima o Ioane. O Ioane, mai te mea ra ʻua ʻōperehia mai, ʻua ʻōpere maitaʻihia te ʻevaneria i te mau nūnaʻa atoʻa. E aha te tātararaʻa nō niʻa iho i teie nau ʻĒtārētia e hitu nei, Māmī Germaine? ʻIa māramarama tātou i te ʻApotarupo pene 2, tē vai ra tōna mau tātararaʻa terā ʻĒtārētia tōna huru, terā ʻĒtārētia tōna huru, haere roa mai terā hitu ʻĒtārētia e ora ra i mūtaʻa iho. Teie nei, te parau ra paʻi tā tātou tumu parau te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻo Ioane te mau ʻĒtārētia atoʻa e hitu ʻati ana, e ia ʻoutou te aroha mau e te hau nō ʻō mai iāna, nō te vai nei, te vai na, e te vai a muri noa atu, e nō ʻō mai i te mau vārua toʻohitu i mua i tōna ra terono. ʻUa tono te Atua i tāna mau merahi i roto i terā mau ʻĒtārētia e hitu, ʻo ʻoia e te arataʻi e te Vārua Maitaʻi i roto i tō rātou terā tau. Mai teie mahana, arataʻi faʻahou te Atua i tōna Vārua Maitaʻi i roto i tāna mau ʻĒtārētia ʻati roa aʻe Pōrīnetia atu. E ʻere ʻo Pōrīnetia anaʻe, nā te ao atoʻa anaʻe i tāna parau. ʻIa terā manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, tē faʻahoro nei tōʻu feruriraʻa i niʻa iho i te pāpaʻiraʻa i te Mataio te pene 24, i te ʻīrava 14. Māmī Germaine, nā? ʻIa porohia te Porohia te ʻevaneria i te mau nūnaʻa atoʻa o te ao. E te mea ia tā Ioane i rave, ʻoia hoʻi, te mau nūnaʻa atoʻa ʻia ʻite i te ʻevaneria parau mau, te ʻevaneria mure ʻore, Māmī Germaine. E, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia tae i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻua māʻitihia te tahi mau tāvini nō te faʻaʻiteraʻa i te parau mau nei, Māmī Germaine. E, nā te pupu taʻata o te Atua e faʻaʻite i teie mau parau tohu tā Ioane e pāpaʻi nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻAita ʻōna e pāpaʻi nō te mau ʻĒtārētia e hitu i vai nei mūtaʻa iho i tō rātou tau. Mea pāpaʻi atoʻa mai ra ʻōna ia tātou teie mahana, teie ia tā tāua e haʻapuroro nei, koro roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa. ʻIa faʻaroʻo tō Pōrīnetia atoʻa ē, tē vai ra te manaʻo tō te Atua hinaʻaro ia tātou, tē vai ra tō te Atua hinaʻaro i te taʻata e pārahi ra i teie. Teie nei, Māmī Germaine, ʻia nehenehe paʻi tāua ʻia māramarama te ʻīrava 11, e haere tāua e hiʻo te pāhonoraʻa o te hōroʻahia mai i te ʻīrava 5, ʻīrava 4 nā mua, o te pene 1 o te puta ʻApotarupo, ā? ʻApotarupo i te pene 1, i te ʻīrava 4, e tae atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 ē, ʻo Ioane, i te mau ʻĒtārētia atoʻa e hitu i ʻAtia na, e ia ʻoutou te aroha mau e te hau, nō ʻō mai iāna, nō te vai nei, te vai na, e te vai e a muri noa atu. E nō ʻō mai i te mau vārua toʻohitu i mua i tōna ra terono, e ʻīrava 5, e nō ʻō mai hoʻi ia Ietu Metia te ʻite parau mau ra, e te matahiapo mai te pohe mai ra, e te ariʻi o te mau ariʻi o te ao nei, e iāna, e tei aroha mai ia tātou nei, e ʻua tāmā ia tātou i tā tātou hora, i tōna iho ra toto. Mami Germaine. E, parau mau roa Claude. ʻUa tae tōna toto nō te taʻata e rave rahi nei terā tātauro. Te faʻaotiraʻa e Claude. Nā ʻoe e faʻaoti, nāʻu e faʻaoti tōʻu parau. E rave rahi te parau tohu hōroʻahia mai ia tātou nō reira ʻo Ioane ʻApotarupo parau ai te pene 1 ʻīrava 3, ʻa tae ʻo taua parau tohu. ʻIa ʻite ʻoutou e tupu hoʻi taua mau mea, e tupu hoʻi. Teie nei te parau ra ʻo Pauro te Torinetia 1 pene, pene 1 ʻīrava 2 i te 3. Tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro tōna manaʻo i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia. Tē nā ʻō ra ʻoia, i te ʻĒtārētia o te Atua i Torinetia na, tei haʻamoʻahia i roto i te Metia ra ia Ietu, i haʻapaʻohia e feiā moʻa, e feiā atoʻa e tau atu i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, i te mau vāhi atoʻa, tō rātou e tō tātou atoʻa hoʻi. Te parau ra, e ia ʻoutou te aroha mau te hau, nō ʻō mai te Atua i tō tātou Metua ra, e nō ʻō hoʻi te Fatu ra ia Ietu Metia. E faʻanahoraʻa hoʻi terā nā Pauro nō te faʻaʻiteraʻa, faʻaitoitoraʻa i te mau feiā i ora i te parau ʻĒtārētia i terā tau. Mai tā Pauro e pāpaʻi i tō te hitu ʻĒtārētia i terā tau. ʻOia atoʻa tātou teie mahana e Claude. Haʻamanaʻo mai te mau feiā moʻa tātou i mua i te Atua, i roto i tāna arataʻiraʻa. ʻUa ora tātou i roto i te Metia. Faʻaʻāpīhia tō tātou oraraʻa i roto i te Metia. ʻAita e nehenehe tātou rave faʻahou hōʻē ʻohipa i ʻino faʻahou. ʻIa nehenehe tātou i ora. ʻAita, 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 ʻaita roa atu Claude. Faʻaʻite mai te parau nā te Atua, e pohe tō muri mai. Mau feiā tei haʻapaʻo maitaʻi i tāʻu parau, mai tā Ietu parau, te Ioane pene 14, ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou ʻia haʻapaʻo i tāʻu parau, pūhoʻuraʻa i roto iāna, e mai te tenete haere tāpotāpo, terā noa tōʻu manaʻo i te Teie nei, e Mami Germaine, tē faʻatau aroha mai tō te tahi ʻepitorera te huru, ia ʻoutou te aroha mau e te hau nō ʻō mai iāna ra. E tē vai ra te aroha Hereni ʻoia hoʻi charis te ora, e te aroha Hepera ʻoia hoʻi shalom, ʻoia hoʻi te faʻahiti ra te hau, e te ahune, tā tātou i ʻite ra i roto i teie mau taiʻoraʻa, nā te tino toʻotoru o te Atua ra e hōroʻa i te ora e te hau. E mai tei faʻaʻitehia i roto i te toeʻa o te puta, nā te mau tāpaʻo e faʻaʻite ia tātou. E aha te manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, e nō te aha te faʻatau aroha i ʻite pinepinehia ai i roto i nā taiʻoraʻa e piti, ʻoia hoʻi, e ʻo vai te tumu o teie nei faʻatau aroha, Mami Germaine, e hou rā tāua e pāhono atu ai i teie uiraʻa, e hiʻo mai na tāua i roto i te Roma i te pene 1, ʻīrava 7, e aha tā Pauro i faʻahiti ra i ʻō nei, e tē nā ʻō nei ʻo Pauro i roto i te ʻīrava 7 ē, pene 1, tē nā ʻō ra ē, i te feiā atoʻa e herehia mai e te Atua i Roma na, ʻua haʻapaʻohia e feiā moʻa. E ia ʻoutou te aroha mau, e te hau nō ʻō mai te Atua i tō tātou Metua ra, e nō ʻō hoʻi tō tātou Fatu ia Ietu Metia ra. Teie nei, Mami Germaine, i roto i teie nau taiʻoraʻa, ʻia faʻahiti anaʻehia te parau nō te Metua, e faʻahiti atoʻahia te parau nō te Tamaiti, ʻoia hoʻi tō tātou Faʻaora. Mea faufaʻa nei, Mami Germaine, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te parau nō ʻō mai i te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Mami Germaine. Nō te faʻahiti ai e Claude teie parau, te hau, te ʻahune, te ʻatiraʻa, nō te aha, nō te mea ʻua vai nō rātou hōʻē, i roto i tō rātou haʻaraʻa, i tō rātou Atua ra. Teie nei, i roto i tāʻu e uiraʻa e Claude, e toʻotoru hoʻi tino teie, tei hōroʻa mai te hau, te maitaʻi, faʻaʻite mai i te mau taʻata e pārahi ra i teie ao. ʻIa tupu tō tātou hinaʻaro i tō tātou Atua. Mau mea atoʻa, nō mai ia rātou i tō te Atua. E aha atu ā tā te taʻata e hinaʻaro. ʻIa tūtava te mau mea tā tātou e tītau nei, ʻo tō tātou mau oraraʻa, e te maitaʻi. Teie nei, e aha te mau piʻiraʻa tā te Atua e piʻi ia tātou teie nei. Haʻapaʻo i tāna parau, mai tā Ioane ʻApotarupo parau ra, taiʻo, mau parau tahua atoʻa ʻia ʻite ʻoutou. Mea e tūtavahia ia tātou teie taime, e toru rātou, parau hōʻē tō rātou, Ioane 1 pene 5 ʻīrava 7 e te 8. Pene 5 mai te mea paraparau terā parau. Mai ia Ietu, ʻo vau e tāʻu Metua, hōʻē atoʻa. Ioane pene 10 ʻīrava 30, hōʻē atoʻa. Te Vārua Maitaʻi, hōʻē atoʻa. Teie nei, tātou teie mahana, tē faʻaʻohipa nei te Vārua Maitaʻi ia tātou tātaʻitahi, ʻia haʻapaʻo noa aʻe tātou i tāna parau, te mau mahana atoʻa. Parau paʻi tātou ē, Clotilde, e aha paʻi ia tō tātou huru, ʻo tā tātou tuatāpaparaʻa i teie ʻApotarupo, tā Ioane pāpaʻi mai ra ia tātou teie mahana. Teie nei, Mami Germaine, hou tāua e haere atu ai e tuatāpapa i niʻa iho i te parau nō te Atuaraʻa, e vai ra te Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi. E tē faʻahiti nei te pae hopeʻa o te ʻīrava 4, te puta ʻApotarupo, i te parau nō nā vārua toʻohitu i mua i tōna terōno. ʻO vai teie nau vārua toʻohitu, Mami Germaine? E, parau paʻi tātou, ʻo vai e teie mau vārua toʻohitu? ʻIa parau anaʻe teie mau vārua toʻohitu mai tā tāua e tāua parau Clotilde Arabert. Parau paʻi tātou ē, te Metua, te Tamaiti, Vārua Maitaʻi. Nā rātou e faʻaʻohipa te feruriraʻa o teie mau feiā faʻatere i terā tau. I hōhoʻaraʻa terā nō tātou teie mahana, tā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻohipa ra ia tāua teie mahana. E aha paʻi ia tā tātou e ui atu? ʻAita vau anaʻe tātou e ui. Faʻaʻite mai ra te Atua i tāna parau i mua ia tātou. Te mau tohu, mau parau tohu atoʻa tā Ioane pāpaʻi mai ra ia tātou. Nā roto iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Teie nei, nō te haʻapaʻo i terā parau, Mami Germaine, mai tā tātou i faʻahiti, i faʻahaʻamanaʻo i rave nei, i nā haʻapiʻiraʻa e piti ʻoia hoʻi, nō niʻa iho i te fā o teie puta ʻApotarupo, e te mau tāpaʻo tē tupu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite e aha, e ʻia māramarama te mau pāpaʻiraʻa, tē faʻahiti ra teie haʻapiʻiraʻa inanahi nei, ʻoia hoʻi, e ui ia tātou ʻia faʻaʻohipa atoʻa te pāpaʻiraʻa i te roto i te Faufaʻa Tahito. ʻIa nehenehe tāua ʻia māramarama i te parau nō niʻa iho nō nā vārua toʻohitu o tē faʻahitihia i roto i te ʻīrava 4. Tē faʻahiti ra i roto i te Isaia i te pene 11, i te ʻīrava 2, Mami Germaine. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e vai ā te Vārua o Iehova i niʻa iāna, te vārua o te paʻari e nō te ʻite, e te vārua faʻaaoao e nō te pūai, e te vārua nō te ʻite, e nō te mataʻu ia Iehova. Nō vai teie parau, Mami Germaine? Parau paʻi tātou ē, nō vai hoʻi te parau. ʻIa nehenehe, nō Ietu hoʻi terā parau. ʻIa nehenehe tāua māramarama ai, Mami Germaine, ʻia tāua e taiʻo i te ʻīrava 1, nō teie pene 11. E nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i te ʻīrava 1, Mami Germaine? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, tupu te hōʻē ohi nō roto i te tumu ra o Iese, e riro te hōʻē aveave nō roto i tōna aʻa i te hotu rahi. Mea māramarama mai te ʻīrava 2. E vai ā te Vārua o Iehova i niʻa iāna, te vārua o te paʻari e nō te ʻite. Mai tā Toromona e parau tō te Māteri pene 1 ʻīrava 1, terā pene parau tāʻatoʻa. ʻO te ʻite, ʻo te ʻite, ʻo te paʻari, ʻua haʻapaʻo ia rātou i te mau faʻaueraʻa a te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe vau teie, ʻia māramarama anaʻe vau, tē faʻaʻite mai nei ia te ʻīrava ia tāua, Mami Germaine, ē, te tāpaʻo paʻi. ʻAre, te symbole, nō niʻa iho paʻi teie nā ʻĒtārētia toʻohitu, ʻareʻa, teie nau vārua toʻohitu, Mami Germaine, ʻoia hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te hanahana o te Metia, te Atua e te Vārua Maitaʻi. ʻAreʻa, nā ʻō ra, les sept symboles de la plénitude et de totalité. Mami Germaine, ce qui représente l'Église universelle de Dieu. ʻAreʻa, ʻUa riro teie ʻīrava nei te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, hōʻē noa ʻĒtārētia parau mau i roto i teie ao. Parau mau. E ʻere e piti. E ʻere e piti, e ʻere e toru, e ʻere e toru, hōʻē anaʻe iho. Hōʻē anaʻe. Mai tā ʻoe e faʻahiti ʻārua ra, Mami Germaine, te feiā i here i te Metia, ʻere? Haʻapaʻo i tāna parau. ʻEre? ʻEiaha taʻafa noa, ʻeiaha māmahiti noa. ʻAita, ʻaita, ʻaita. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo i te taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe te ʻevaneria, mai te Metua, te Tamaiti, te Merahi, te Merahi, ia Ioane, ia tātou i teie mahana, ʻia poro haerehia i roto i Pōrīnetia taʻatoʻa, i roto i teie ao. Mami Germaine. E paʻi e tupu tā tātou e rave nei te ʻāvaʻe nō e Marie Claude. ʻUa rave mai te Vārua Maitaʻi i tāna mau tuhaʻa atoʻa i te parau ʻĒtārētia nō Pōrīnetia atoʻa. Faʻaʻohipahia e te Vārua Maitaʻi i roto i te mau feiā faʻatere atoʻa, te ʻohipa e tupu. Tē vaivai noa ra te mau manihini i roto i terā ʻĒtārētia, i terā ʻĒtārētia. E parau paʻi ʻo Claude i roto i te parau tā Ietu parau ia tātou i teie nei, i te Ioane te pene 13, ʻīrava 15. Tē parau ra Ietu, haʻapiʻi iho na vau ia ʻoutou, tāʻu mau haʻapaʻoraʻa atoʻa, ʻia nā reira atoʻa ʻoutou. Pūhaʻuraʻa iāna i teie parau tā Ietu parau, e pūhaʻu ʻoia i te ʻApotarupo a Ioane i pāpaʻi mai ia tātou i teie mahana. ʻAita tāna parau e faʻahaʻamāuiui ra ia ʻoe e aha. Tē hinaʻaro ra ʻoia e faʻaʻite i te taʻata atoʻa i roto i teie ao, e hoʻi mai ʻōna, tē hoʻi vave mai nei terā rā, e haʻapaʻo tō tātou huru i te parau mau atoʻa. Mau feiā tei tiʻaturi mai, tei here tō rātou Atua, e mau pāpū nō rātou, mai tā Ietu parau i te Mataio pene 24, ʻīrava 13, Claude. ʻA mau pāpū i tae noa te hopeʻa o teie nei ao, ʻo te ora ia. Te mea ia tā Ietu i faʻaʻite ia tātou i teie mahana. Mami Germaine, faʻaarahia mai ra e niuniu tā tāua. Allô? ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na, tautaeʻa. Mami Germaine. ʻIa ora na. ʻIa haʻamaitaʻi tātou i te parau a te Atua, surtout hoʻi terā roto i te ʻApotarupo, prophétie. Nō terā les sept étoiles, terā hoʻi i roto Révélation 1, haʻamau 20. Le mystère des sept étoiles que tu as vu dans ma main droite et des sept chandeliers d'or, hein. Les sept étoiles sont les anges des sept églises. Et les sept chandeliers sont les sept églises. Hein? Nā hea ra parau, hein? Sont les sept églises. Hein? Teie nei, terā tā Ioane i ʻite ra, terā nō mea, te pupuraʻa nō te hāte aroha, tā mau ʻĒtārētia ʻĀtia, hein? Hein? Tāna paʻi mea, hein? Tā paʻi tā e taiʻo mai nei i roto te mea, hein? Teie nei, roto pene 1, ʻīrava 4 e te 5. Taeaʻe Claude. E puta vahine tā ʻoe. E faʻaitoito ia ʻoe e taiʻo roto mea Conquérant Pacifique. E roto i Apocalypse. E terā hoʻi e roto tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra e taiʻo paʻi terā 520. ʻO tāmata ʻo taiʻo pauroa mai rō raro, hein? Tous les livres, nā ʻō mai ra terā 520, la page 520, tā paʻi tā parau ra, Conquérant Pacifique. E roto Apocalypse, i raro roa. Nā ʻō ra, tous les livres de la Bible se résument et s'achèvent dans l'Apocalypse, hein, qui complète le livre de Daniel. Te ora roto ia Taniera, te reira e puta i scellé-hia ai, hein? Hein? Terā tāna parau ra. Tēnā e tau anotau, terā e tau hopeʻa, tā tātou ora, terā e tā te Atua nā ʻō révélé, révélation de Jésus-Christ, i révélé mai nei a tōna tāvini, les choses qui doivent arriver et fait connaître par la voix de son ange à son serviteur Jean. Terā e haʻamau i roto, hein? Ce dernier est une prophétie, hein? Tā paʻi, hein? Alors, tous les livres de la Bible se résument et s'achèvent dans l'Apocalypse, qui complète le livre de Daniel. Ce dernier est une prophétie, l'autre une révélation. Le livre qui fut scellé n'est pas Apocalypse, mais c'est partie de la prophétie de Daniel, qui se rapporte au dernier jour. L'ange ordonna, toi, Daniel, tiens secret ces paroles. Tē ʻōporo nei tātou. Teie nei ʻApotarupo, tē ani tātou te Atua e haʻamārama mai roto tāna, nō te ʻApotarupo, i tāna parau, e ō te mau feiā e taiʻo, hein, te parau tohu. C'est une bénédiction, teie. Te parau tohu, ā? Tē faʻaʻite ra mea, tē hinaʻaro ra te Atua faʻaara ia Ioane, ʻia pāpaʻi ʻoe terā mea, roto nā ʻĒtārētia e hitu, terā e tā ʻoe taiʻo ra, ā? Jean aux sept églises qui sont en Asie. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de celui qui est, qui était, qui vient, et de la part des sept églises qui sont devant son trône, de la part de Jésus-Christ, hein, le témoin fidèle. Tā te parau ra, je suis, je suis. Nehenehe tō parau ē, ʻo te Atua te reira. Terā paʻi tā tātou parau ra divinité, hein, te reira hoʻi. Te Atua, hein, i vai nei, i vai ia, i vai noa ia. Hāmani ʻo Ietu. Hāmani te Vārua. Terā hoʻi tā ʻorometua parau ra, hein. E, nā mua atu, nā parau ra, pardonnez à tous, hein. Si j'ai mal dit, hein, tā tāʻu hinaʻaro parau, roto tāʻu, mea, Pīpīria, mea, farāni, tē nā ʻō ra paʻi tāʻu, hein, Apocalypse, niʻa, mea, Révélation, tē nā ʻō ra paʻi titre et sujet du livre, terā ia tāʻu parau ra. Teie nei, ʻaita ʻua faʻahape ia mea, ʻorometua, hein. À moins, ʻua hape paʻi tāʻu hinaʻaro mea, hein, terā ia tāna, ʻua hōroʻa mai ʻōna, nā parau nei. ʻO signification paʻi tāna parau ra nō Apocalypse. Bon, ʻaita ʻua parau hinaʻaro mea, hein, terā ia tā parau, le titre, terā ia Révélation, mea, Apocalypse, hein. Faʻaʻiteraʻa. Terā ia révélation ia de Jésus-Christ, que Dieu, faʻaʻiteraʻa. Hein, faʻaʻiteraʻa. Teie nei, révélation, parau nei ia, e révéler ʻōna pauroa te taʻata. Faʻaʻite parau nei ia, dévoiler. Hein? Teie nei, tāʻu hinaʻaro parau, terā ia, le sujet du livre, terā ia, haʻatae ia terā rata, nā roto, nā ʻĒtārētia e hitu. ʻUa ʻite te Atua tō ʻoe huru, hein? Ta persévérance, terā paʻi, hein? Tāna parau promesse, promesse. Tu es saint, e récompense pauroa. Voilà. Nō terā ʻĒtārētia. Taiʻo nei tātou pauroa terā pene? Ia. Māuruuru te Atua. Te reira noa. Nō tā ʻoe parau ra, e tē nehenehe parau, e tē nehenehe māramarama. ʻOia. Mea parau pāpū maitaʻi, tē taiʻo terā vai tāvahine, e hōroʻa pāpū maitaʻi. ʻIa ani tātou te Atua, e haʻamāramarama. Nā roto i te Vārua, terā hoʻi tā ʻorometua parau ra inanahi. Te reira noa tāʻu hinaʻaro parau pardon. Hein? Parce que terā tāʻu, titre et sujet du livre, terā tā parau titre, Apocalypse. Sinon, révélation de Jésus-Christ. Mais le sujet ra du livre, révélé te aha? Terā ia nō, terā ʻĒtārētia, haere roa mai Babylone, tā tātou e ora, e tau. Haʻamāuruuru ia te Atua. Nō te aha, nā tāna parau ra, ʻua haere roa mai nā tāna parau tamariʻi. ʻAita ʻua parau te tamariʻi tōna ana, hein? ʻUa haere mai te terā mea, nā tātou nei, ʻia māramarama tō tātou, te tau, tā tātou e ora, tō roto hoʻi e te hopeʻa. Te reira noa paʻi. E piʻi aroha e faʻatae nā parau nei. Nouvelle année à toute l'église de Dieu, hein, l'église adventiste, hein. Et aussi, tā parau ʻĒtārētia. ʻIa hoʻi mai rātou, teie roto parau tohu. Te parau tohu, e nei parau peʻapeʻa. E parau ʻoaʻoa ra. Nō terā tāvā, tā Māmī Germaine faʻaitoito ra, mau feiā te mau pāpū. Parce que ʻo Ioane mā, ʻo mau pāpū rātou. Crucifié-hia e, ia Ioane, pardon. Ioane, ʻua haere ʻōna Patmos. I reira te Atua haʻamāramarama ai ia Ietu, haere révéler terā mea. Māuruuru. Ani tō ʻōna terā vāhi Judée, ʻaita paʻi e, parce que rātou, ʻaita paʻi rātou hinaʻaro fāriʻi i te parau mau. Mea tē pēhea rātou parau mau. E nō ra faʻaitoitoraʻa, ʻia ora vau, ʻia tae terā taime. Teie nei, terā ia faʻaitoitoraʻa e préparer, ia tau, terā huru tahito. Parce que tae nei terā tau i ʻō, ʻaita terā huru ʻāʻau, te reira parau, y a pas d'impudique, les mis, pauroa terā mea. Te reira noa, taeaʻe Claude, faʻaitoito. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻōrua. ʻIa maitaʻi, ʻia maitaʻi, mahana, ā? E tae noa tō tāna ʻĒtārētia. Nō reira, Māmī Germaine, i roto i tā tāua, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tē faʻahiti nei ʻo Ioane te parau nō nō ʻĒtārētia e hitu, e ʻo vai te ʻĒtārētia e hitu, te pupu, te nūnaʻa ia o te Atua. Nūnaʻa ia o te Atua, le peuple de Dieu. E tei haʻapaʻo i tāna parau. Teie nei, e au teie ʻevaneria ʻia porohia i ʻĀtia tāʻatoʻa, teie nei te māramaramaraʻa o teie parau nei, ʻoia hoʻi ʻĀtia tāʻatoʻa, teie ia ao e vai nei i mua ia tātou, Māmī Germaine, e au teie ʻevaneria ʻia porohia i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, i roto iho ā rā i teie faʻahitiraʻahia te parau nō te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, E nō Ietu tē faʻahitihia i te puta Itaia i te pene 11, i te ʻīrava 1 e te 2. E te manaʻo tō. Terā ia tā ʻoe tuʻu mai ra terā ʻīrava i te Mataio pene 24 ʻīrava 14, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa te hopeʻa iho ra ʻia i reira. ʻUa ʻite anaʻe te mau fenua atoʻa te hopeʻa a ʻoia i reira, te mahana ia, te taime ia, i tū taime ia, ʻua oti ia te parau o te ʻevaneria. Nāhea tātou te parau e Claude. Mai te peu haʻapaʻo maitaʻi tātou i mua nō te mau faʻaueraʻa a te Atua i te mau mahana atoʻa i tō tātou oraraʻa, hiʻopoʻa maitaʻi tātou e tē haere ra tātou hia. ʻAuaʻe rā tō tātou Fatu, tē tuʻu ra ʻo ʻorometua terā parau te Ioane, ʻīrava maoro ia tātou. Ioane pene 3, ʻīrava 16. ʻUa aroha mai te Atua i tō te ao tae roa mai te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau, tei ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te parau te ora mure ʻore. Teie taime tē haʻapuroro ra tāua te parau nō te ʻApotarupo i roto i teie pū. Nā te taʻata e faʻaroʻo mai. E aha te mea te parau tau tā Ioane hinaʻaro faʻaʻite ia tātou. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, ʻia nehenehe te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei ʻia ʻite. ʻEre? E aha mau tā te Atua, tā te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ia tātou tātaʻitahi i te feiā o tei poietehia, tei hāmanihia. ʻEre? Tē hinaʻaro nei te parau nā te Atua nā roto i te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite ia tātou ē, ʻua piʻi atoʻahia te Atua Metua nā roto i te aha? Nā roto ia te ʻīrava 8 o te pene 1 te puta ʻApotarupo, Māmī Germaine. ʻEre? ʻApotarupo i te pene 1, i te ʻīrava 8, e taiʻo tāua te ʻīrava, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra. ʻO vau te ʻĀrefa, te ʻŌmeta, te matamahiʻi, te faʻahopeʻa, e ʻo tē vai nei, e ʻo tē vai na, e tē vai, e a muri noa atu, ʻo te mana hope ia. I roto i teie haʻapāpūraʻa, tē pāpaʻi nei ʻo Ioane, ʻere, te pipi a Ietu, pipi herehia teie e Ietu, e tē faʻaue nei te merahi ia Ioane ʻia pāpaʻi i teie mau parau nei, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, nā roto i teie pāpaʻiraʻa, e ui ia tātou ʻia ʻite ē, te mau mea atoʻa e vai nei i roto i te ao, te Atua tē ʻite te mau mea, e faʻatere nei i te mau mea atoʻa e vai nei i roto i te ao. E aha ia tā tātou e au te rave, Māmī Germaine, i mua i teie faʻahitiraʻa? E tē faʻaara mai ra tō tātou Atua ia tātou teie mahana, ʻaita e parau ra i ʻō nei te ʻĒtārētia tā tātou e ora nei, te ao atoʻa nei, Claude. Tē faʻaʻite mai ra ʻoia te mātāmua, ʻoia atoʻa te faʻahopeʻaraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te Torota pene 1 ʻīrava 17. E ʻo mua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia te mau i te mau mea atoʻa nei. Tē faʻaʻite mai ra te Atua i tōna parau i roto i te taʻata i teie ao. ʻOia tē vai nei, ʻoia tē vai nei, e ʻoia tē haere mai nei. Tē vai ra terā ʻatiraʻa Atua i roto i tōna oraraʻa mure ʻore, ʻia ʻite te taʻata atoʻa tē vai ra te Atua parau mau, ʻeiaha teie mau atua e parauhia ē, ʻo Atua Taʻaroa, e aha atu, ʻaita, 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 ʻaita. Tē vai ra te Atua parau mau i te reira, faʻaroʻo mai ra ʻōna i tā tātou mau piʻiraʻa i te mau mahana atoʻa i tō tātou mau oraraʻa. Tē faʻaʻite atoʻa ra ʻōna i tōna mau tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau faʻaʻareraʻahia mai, mai roto mai ʻAifiti haere i rāpae. Tē parau ra te Atua ia mea, ia Mōte. E parau ʻoe, ʻo vau i vai na, i vai nei, e a muri noa atu. Teie nei, tātou teie mahana, hōʻē ā huru, Claude, ʻaita te Atua e tau, hōʻē ā tōna huru, teie mahana, ananahi, e a muri noa atu. Nei, Māmī Germaine, i roto paʻi teie haʻapāpūraʻa o tē hōroʻahia mai e tāua i te poʻipoʻi nei, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 8, tē pārahi mai ra niuniu ā tā tāua. Alo. Alo, ʻia ora na, ʻia ora na ʻōrua e te poro ra, poro tau atu. E, ʻia ora na. Mai te Atua ia ʻōrua. ʻIa ora na taeaʻe. E, te manaʻo paʻi nō niʻa hoʻi i te parau nō te ʻApotarupo. ʻIte hoʻi tā ʻōrua i tāʻu parau i ananahi nei. ʻŌrua te ʻorometua e te mau faʻahou ia i te ʻō Philip. Philip. Philip Sione. Tē nā ʻō ra ʻōna i te parau ē, te puta hopeʻa terā. Ea? ʻAita hoʻi e hape te parau tāna e parau ra. Te parau ia hoʻi te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 3. Ea? ʻApotarupo pene 1 tā ʻōrua hoʻi i tātara i ananahi ra ʻo te taiʻo. Teie nei parau. Te haʻapaʻo, ʻo te faʻaroʻo. Mea noa tāʻu hinaʻaro ra e hōroʻa atu. Te mea, i hape mai i tātou. Terā parau tāna e nā ʻō ra ʻo te haʻamataraʻa, ʻo te faʻahopeʻaraʻa. Nō te mea e haʻamata mai te ʻohipa a te Atua nā roto mai i te Tenete. E oti hoʻi ʻōna i te ʻApotarupo. Te reira. Te reira. Te reira nei? Te reira hoʻi. Mea māramarama roa. Nō te mea e te vai faʻahou te reira, te faʻahou te manaʻo ʻaita i ʻite noa mai. ʻAita paʻi ʻoe e manaʻo ra ē, te tūʻatiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa i te parau a te Atua. Nō te mea tāʻu i māramarama. Tenete, ʻApotarupo. Haʻamataraʻa, faʻahopeʻaraʻa. Tāʻu e māramarama. E nō te tahi manaʻo i te tāʻu hinaʻaro ra e hōroʻa atu. Māuruuru faʻahou. Māuruuru terā nō teie manaʻo, ā? Mea manaʻo terā pāpā e te Claude. ʻAmira man, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 8 o te pene 4, te puta ʻApotarupo, nō te haʻapāpūraʻa i teie faʻahitiraʻa i roto i te pene 1. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 8 ē, e ʻoaʻoa nā mea ora e maha ra, taʻi ono anaʻe ʻo rātou pererau e ʻati noa aʻe, e ʻua ʻīʻī rātou i te mata i roto, e ʻaore rātou i faʻaea i te ruʻi e te ao, e tē nā ʻō ra ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō te Fatu ra, tō te Atua mana hope, ʻo tē vai na, tē vai nei, e ʻo tē tae mai. ʻAre, ʻua riro atoʻa teie mau faʻahitiraʻa e faʻapāpūraʻa ia tātou ē, e tūʻatiraʻa nō te reira te ʻoatua, ʻoia hoʻi, ʻo tē pāpaʻihia, ʻaore? Tē nā ʻō ra ē, ʻo vau, e ʻo tē vai nei mai te faʻahitihia te Exodo i te pene 3, i te ʻīrava 14. Te auraʻa, e tiʻaraʻa mure ʻore tō te Atua, Mami Germaine. Tiʻaraʻa mure ʻore tōna. ʻAore? Teie nei, ʻia au paʻi te mau faʻahitiraʻa, te mau ʻaivanaʻa o teie ao, ʻaore? Mea nā roto mai tō tātou ao, ʻaore rā mea nā roto mai te taʻata i te tahi mau mea, ʻaore? Tē haʻapāpū mai nei te parau nā te Atua ē, ʻoia te ʻōmuaraʻa, ʻoia tō te vai nei, faʻahopeʻaraʻa. E vai ā, ʻaore? I mua i teie mau faʻahitiraʻa, ʻua riro teie ʻīrava 8 o te faʻapāpū ia tātou, e mea moʻa, e mea mure ʻore, e te Atua. Te manaʻo. E parau paʻi Mami Germaine, terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai, e mau merahi terā e haʻamori ra tō rātou Atua. Tē tuō noa ra tō rātou mau vaha, e moʻa, e moʻa, e moʻa ē. Tō te Fatu ra, tō te Atua mana hope, ʻo tē vai na, e tē vai nei, e ʻo tē tae mai. E tae mai hoʻi, Claude, te terā mahana, i ʻō nei mai Ietu. Teie nei, mai tā Pauro hoʻi e parau te Torota i te pene 1 ʻīrava 11. ʻOia ʻo mua hoʻi i te mau mea atoʻa, e ʻoia te mau i mau i te mau mea atoʻa. Teie nei, pauroa te mau mea atoʻa. Parau paʻi tātou ē, ʻeiaha nā te taʻata e faʻanaho, e te haere. ʻEiaha te, nā hea ʻua parau nei ia ʻoe, Claude, tē ʻimi nei te taʻata i te mea ʻia maitaʻi roa atu rātou. Hōʻē noa mea tā tātou hinaʻaro, tāua parau, ʻia maitaʻi tō tātou Atua, nāna pauroa te mau mea atoʻa, hōroʻa mai te taʻata, terā rā. Haʻapaʻo i tāna parau mai tā Ioane ʻApotarupo e parau te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 3. Tei, ʻia haʻapaʻo i tāna parau, ʻia ara atu ē. Mai tā Ietu parau, te Ioane pene 14 ʻīrava 15. Haʻapaʻo i tāna parau, mai ʻa ora ra i niʻa i te parau nā te Atua. E tōna i te ʻite rātou e tau, ʻaore tītau mai ia ʻoe te mea e ʻohipa tā ʻoe hinaʻaro te teie ao. Hinaʻaro ʻōna ia ʻoe nō te mea nā rātou e hāmani ia ʻoe, nā rātou e hāmani ki te taʻata. ʻO ʻoe tāna hinaʻaro. ʻAita ʻōna e nōmino mai ia ʻoe te mea e rave te mau mea. Te mau mea haʻapaʻoraʻa ʻore i teie ao, ʻua nōmino mai ʻōna iā ʻoe ʻia rave i te mea maitaʻi atoʻa, ʻia maitaʻi ʻoe. Teie nei, Māmī Germania, ʻua ʻite parau tā tātou haʻapiʻiraʻa, te parau nō te Atua ra, tē faʻahiti nei te mau ʻīrava ia tātou ē, te parau nō te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e au te hiʻoraʻa, e rāpae au e hiʻoraʻa roto i te ʻĒtārētia, tē vai nei te tahi mau taʻata e parau nei ē, ʻaita e Vārua Maitaʻi, e vai nei, ʻoia hoʻi te Vārua ia o te Atua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i te haʻapāpūraʻa, nō te mea tē faʻaʻite nei te ʻīrava 6 o te pene 5 o te puta ʻApotarupo. E hiʻo atu ra vau, e inaha, tei rōpū mai i te terōno e nā mea ora e maha ra, i te ārea i rōpū atu i te mau perepitero ra, i te hōʻē ʻārenio, i te tiʻaraʻa mai te mea nō taparahihia ihora, e hitu ōna tara, e hitu hoʻi mata, ʻoia nā Vārua o te Atua toʻohitu i tōna haerehia nā te ao atoʻa nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻahitiraʻa o teie parau nei? Parau paʻi tātou, ʻo vai terā ʻārenio? Parau tātou Ietu. Faʻaʻitehia e teie mau merahi i pīhaʻi iāna. Nāhea tā tātou te parau Claude? ʻUa taparahihia teie ʻārenio e te taʻata e mūtaʻa iho. ʻIa tae anaʻe te mahana hoʻiraʻa mai. Nā Ioane ʻApotarupo hoʻi e parau tā parau tō te pene 1 ʻīrava 7, e ʻite te mau mata atoʻa iāna i tae terā mahana i terā raʻi. ʻO vai te mau feiā e ʻite, teie mau feiā i taparahi iāna, terā tau. E te mau feiā parauʻtiʻa, haʻamātaʻitaʻihia rātou ʻoe. E piʻi rātou nō reo i te mau feiā parauʻtiʻa, haere mai iāʻu nei. Mau feiā i roto i te hara, e piʻi ia rātou ē, e piʻi Ietu ia rātou ē, ʻa rave i te pohe mure ʻore. Teie nei, ʻo e māʻitiraʻa teie, tē matara noa ra te ʻūputa o te Atua i teie mahana. ʻA fāriʻi te parau nā te Atua. E vaiiho nā te Vārua Maitaʻi i arataʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa i tō tātou oraraʻa e Claude. Faʻahiti maitaʻihia ra te parau nā te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. E aha paʻi te mea e māʻitihia ra e tātou? Te parau ra Ioane. Germaine, tē faʻarahi mai ra i niu tā tāua. Allô? E, te Claude vau au, e, pardon, Māmī Germaine, nā roto noa te aho roto noa terā puta mea vahine tāʻu taiʻo ra. Le nom de cette église symbolise l'église du Christ aux différentes périodes de l'ère chrétienne. Hein? Le chiffre 7 indique la plénitude et fait ressortir que le message s'étend jusqu'à la fin des temps, alors que les symboles employés révèlent la condition de l'Église aux différentes époques de l'histoire du monde. Hein? Teie nei haere aho mua roa, tāpeʻa nō terā parau étoile, hein? Voilà. Tē nā ʻō ra mai raro, tāpeʻa terā Conquérant Pacifique, nā tā parau ra, roto ia Apocalypse 521. Teie nei, voici ce que dit celui qui tient les sept étoiles dans sa main droite. Ces paroles s'adressent aux pasteurs, à ceux qui sont chargés par Dieu de lourdes responsabilités, les douces influences qui doivent régner dans l'Église dépendant d'eux. Il faut qu'ils reflètent l'amour du Christ. Les étoiles sont sous le contrôle du Seigneur. Il les guide, māuruuru te Atua. Les guide, il dirige les mouvements sans cela. Hein? Il dirige les mouvements, mais sans cela, elles erraient dans la nuit. Ainsi en est-il des serviteurs de Dieu. Ce ne sont que des instruments entre ses mains. Et tous les biens qu'il accomplisse se fait par son pouvoir. Te reira, non? Māuruuru. Ia, nō haʻamau ra tō tātou parau niʻa vitamine. Haʻamau tō mea, roto parau a te Atua. Mea ʻāruʻe ra vitamine. Terā tāʻu parau ra ʻāruʻe. E taiʻo pauroa nei tātou nā pene ra, roto teie. Ia. Parce que mea māmā, māmā, nō te reira parau e révélation. Tē révélé ra ʻo Ietu, nā roto ia te Atua, ia révélé ia tātou. Te mau mea, e tupu, nā terā e parau ra, e tupu tāpeʻa le passé, hein, le présent et le futur. Voilà. Le pāpū nō te. Pūai ra, roto Apocalypse, terā e parau, roto terā, hein, terā pāpā parau ra, terā paʻi, hein. Haʻamāuruuru te Atua. ʻIa rā, e haʻamāuruuru ia tātou nō tā tātou parau. Nō tāna parau. Faʻaitoito ra nō tātou. E faʻaitoito te ʻō mea terā e parauhia ra. Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie. E parau bénédiction, tō roto. Te reira. Te parau faʻaitoito, faʻaitoito e haʻamaitaʻi atu ia ʻoe. Tāʻu mau vahine, e tae noa te Māmī Germaine, et pardon, moi d'avoir coupé ta parole, hein. Que Dieu te bénisse, Māmī. Māuruuru. Māmī Germaine, nā roto i te faʻahitiraʻa a te pipi o Ioane, i teie mau pāpaʻiraʻa, ʻua here Ietu ia tātou, e ʻua faʻatiʻamā ʻoia ia tātou i mua i te hara, mā tōna toto. E ʻua faʻariro mai ia tātou e pāteria, e peretipitero, nō tōna ra Atua, e tōna atoʻa ra Metua. Mai tā tāua i taiʻo nei i roto i te ʻīrava 5, te ʻīrava 6, te puta ʻApotarupo i te pene 1, e ʻua here mau te Metia ia tātou, mai te mātāmua mai ā, e teie nei ā. E a muri atu, ʻua faʻatiʻamā ʻoia ia tātou, i tō Ietu ra poheraʻa i niʻa iho i te tātauro, e ʻua faʻaʻite mai ʻoia i te pāpūraʻa o te tāmāraʻahia tā tātou ra mau hara. Teie nei, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i roto i te Efetia i te pene 2 i te ʻīrava 6, Māmī Germaine, tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa a Pauro, tō te taʻata nei huru mau, e tāna haʻapaʻoraʻa, e tōna hoʻi huru, i te aroha o te Atua ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, e ʻua faʻatiʻa ia tātou atoʻa i niʻa, e ʻua haʻapārahi ia tātou atoʻa i te ao i te Metia ra ia Ietu. E i roto i te Firipi pene 3 te ʻīrava 20, Māmī Germaine, tē nā ʻō ra paʻi te pene 3 i te ʻīrava 20 ē, ʻāreʻa mātou, e tā mātou parau nō te ao ia, e tē tīaʻi atoʻa nei mātou i te ora nō reira mai, i te Fatu ra ia Ietu Metia. Teie ʻevaneria mure ʻore, Māmī Germaine, e mai tā te taeaʻe faʻahiti i niuniu mai i rāveʻa nei, tē vai nei te haʻamataraʻa ʻoia hoʻi te poieteraʻahia teie ao, te pāpaʻiraʻahia, mai roto mai te puta Tenete, e tae atu te puta hopeʻa o te puta ʻApotarupo. E tē hinaʻaro nei Ietu e faʻaʻite ia tātou ē, e hoʻi mai ia ʻoia. E hoʻi mai ia ʻoia. Nō te pāpūraʻa ia tātou, e tē faʻahiti nei te nuʻuraʻa tā tāua haʻapiʻiraʻa, nō te mea ʻaita e taime rahi roa tō tāua e toe nei, i roto i te ʻApotarupo pene 22 i te ʻīrava 7, e tē nā ʻō ra te ʻīrava ʻApotarupo pene 22 i te ʻīrava 7 ē, inaha, tē haere vave atu nei au, e ao tō te haʻapaʻo i te mau parau tohu i roto i teie nei puta. E aha te auraʻa teie parau nei, Māmī Germaine? E parau maitaʻi ia tātou, haʻapaʻo tātou teie mau parau, parau tohu, te parau nā te Atua. Nō te pūhaʻuraʻa i tō tātou manaʻo atoʻa, te tumu parau rarahi o te ʻApotarupo, e au ia tātou e haʻapaʻo mai tāna e parau. ʻAita tāna parau e, mai tā Ietu e parau. Nā roto ia haʻapaʻo i tāʻu parau. ʻO Pauro tō parau mai ra, taiʻo, taiʻo ia māramarama teie parau tohu. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahitihia ra te parau, ʻīrava 7, faʻahitihia te parau te hoʻiraʻa mai o te Metia. ʻĪrava 12, 10. 20, 10. Faʻatae noa mai ra ʻo Pauro, ʻo Ioane mā te mau parau atoʻa, ʻia haʻapaʻo maitaʻi rā tō tātou mau oraraʻa tā tātou e ora nei. Tē nā ʻō ra Roma i te pene 2, ʻīrava 6, te 7 te 8. ʻO tē faʻautuʻa mai te taʻata atoʻa ʻia au tāna ra mau ʻohipa. E te feiā e ʻimi te hinuhinu, e te tura, e te pohe ʻore, e te tāmau māiteraʻa, e te parau maitaʻi o te ora mure ʻore ia tāna e rave ra. I te feiā ra i mārō, i ʻaore i haʻapaʻo i te parau mau, i haʻapaʻo ra i te parau tiʻa ʻore ra, ʻo te riri ia e te pohe rahi. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, ʻua faʻanahohia te reira e te Atua i te mau parau pāpaʻi tā Pauro, tā Ioane ʻApotarupo, faʻaʻite mai ra ia tātou teie mahana e Claude. E rave rahi mau tumu parau tā tātou e tuatāpapa, tātou teie mahana e Claude. Mai te peu ē, ʻua māʻiti te Atua ia tātou e nūnaʻa moʻa, haʻapaʻo maitaʻi tātou tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia arahia. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, te tiaporo e faʻaʻohipa ʻōna tō tātou feruriraʻa. Tāpeʻa rā tō ʻoe faʻaroʻotirihia, tō ʻoe faʻaroʻotirihia taime. I roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tāua e tuatāpapa nei i roto i te ʻApotarupo. Mea rahi te mau rāveʻa tā. Mami Germaine, ʻia rave mai tāua i te hiʻoraʻa ʻōhie noa. I roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana, mea rahi te taʻata e ʻamu nei i te baguette, ʻoia hoʻi te pain blanc. ʻEre? I roto i te pain complet, e te faraoa complet, e te baguette, mea au nā te taʻata e ʻamu teie baguette. Mea au nā te taʻata e ʻamu. ʻAita maitaʻi tō roto, ʻere? Hōʻē ā ia te parau nā te Atua, Mami Germaine, ʻua riro teie parau nā te Atua e mea complet. ʻEre? ʻIa haere tāua i roto i tō tātou oraraʻa, teie nei mea au nā te taʻata e haere e ʻamu teie, mea au nō te vaha, ʻere? Hōʻē ā huru te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te tiaporo, nō te mea tē hinaʻaro nei te tiaporo e faʻaturori i te manaʻo o te taʻata ʻia haere i niʻa iho i te mau mea, nō tō rātou haʻapiʻiraʻa. Te manaʻo tō. Claude, mea pinepine tātou haʻamau terā faʻanahoraʻa nō te tino maitaʻi. Haʻapiʻiraʻa rahi tā te Atua ia tātou teie mahana. Tē vai ra te mau māʻa e ʻamu tātou, tē vai ra te mau māʻa e tē nehenehe tātou e ʻamu. ʻUa riro tō tātou roto e pārahi i te faʻaroʻo maitaʻi, pinepine tātou haʻapiʻihia i te parau nā te Atua roto i tā Pauro mau parauraʻa. Teie nei, teie mahana, Claude, tē vai ra te mau taʻata e mea au nā rātou te taro ia poʻipoʻi na. Mea au nā rātou te ʻumara tarua. Parau mau, tē vai ra te mau feiā, mea au nā rātou e ʻamu te faraoa. E tē nehenehe tāua faʻahapa atu. E tiʻamāraʻa tō taʻata e rave i tāna hinaʻaro. Mea faʻahoʻaraʻa. E faʻahoʻaraʻa. Mea haʻamanaʻo maitaʻi tātou. ʻUa pani noa ra te taote e ʻamu terā mea, e ʻamu terā mea, e ʻamu terā mea. Nō rātou terā manaʻo, mea maitaʻi atoʻa. Teie nei, Mami Germaine, i roto i tā tāua pene 22, tē faʻahiti nei ʻo Ioane, e toru taime. I taiʻo na tāua i te ʻīrava 7 i rave nei, e hoʻi mai, ʻere? E hoʻi mai ʻoia, ʻere? Inaha, tē haere vave atu nei au. I roto i te ʻīrava 12, i tō mua o te ʻīrava 12, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Ioane, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, tei iāʻu tāna ra ʻohipa. ʻOhipa. E te ʻīrava 20, Mami Germaine, tē faʻahiti nei te ʻīrava ē, tē nā ʻō mai ra tē faʻaʻite mai i teie nei mau parau ē, e tae vave mau atu ā vau. E ʻāmene, ʻoia ia, ʻa haere mai, e te Fatu, e Ietu nei. E tē taʻa ra tāua i roto i te ʻīrava hopeʻa, te parau nō te haereraʻa mai, te hoʻiraʻa mai o te Metia, mea pāpū maitaʻi. Nā te mau feiā moʻa hoʻi e parau ē, haere mai ra e te Fatu, tiʻi na mātou iā ʻoe. Mea i roto i te 12, nā Ietu ʻāfaʻi mai te utuʻa te taʻata, terā tā tātou i ʻite i te Mataio pene 25, ʻīrava 31. E faʻataʻa ʻōna te māmoe, e faʻataʻa ʻōna i te puaʻaniho. Teie nei, i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, inaha, tē haere vave atu nei au, e ao tō te taʻata i haʻapaʻo i taua parau tau i roto i teie nei puta. E hoʻi ia tātou i haʻapaʻo maitaʻi. Teie nei, mai tā ʻoe paraparau i ʻaruʻa e parau nō te paquet o te faraoa. Teie nei, Claude. Tā te Atua hinaʻaro ʻia vai terā hinuhinu te moʻaraʻa i roto i tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E parau paʻi tātou, te Turuta i te pene 18, ʻīrava 8. Tē faʻaʻite ra Ietu, faʻaʻite atu ā vau iā ʻoutou, e faʻatiʻa mai ia ʻoia iā rātou, e ʻore roa e māhia. ʻIa tae mai ra te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei, te uiraʻa. Tē vai ra ānei terā mau mea faʻaroʻo i tō teie ao. Mau feiā parau-tiʻa anaʻe tāʻu i ʻite e faʻatiʻahia ā te Atua iāna. ʻO ʻōna te tahi pātireia i te raʻi. Mau feiā parau-tiʻa ʻore, terā ia tā tātou i ʻite ra, e pohe ia tō muri mai. Teie nei, Mami Germaine, nō te pūʻohuraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō te mea ʻua tae atoʻa tā tāua muati i te hopeʻa. Tē ʻite ra tāua ē, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻaʻite mai nei te mau parau atoʻa ia tātou ē, te ʻāʻamu teie tei roto ia i te rima o te Atua. ʻAre? Te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, nā rātou, nā te Atua e arataʻi i te mau mea atoʻa. E tē feʻaʻa nei te taʻata i mua i teie mau faʻahitiraʻa, te mau faʻaararaʻa, nō te mea, teie puta ʻApotarupo, te parau tohu ʻo tei pāpaʻihia e Ioane, ʻua riro teie mau parau nei faʻaararaʻa ia tātou, e aha te mau mea ʻo tē tae mai, e ʻo ia tātou ʻia raʻaraʻa maitaʻi i mua i te mau faʻaararaʻa, Mami Germaine, nō te mea, i roto i te Zekaria i te pene 12 i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, e nāʻu e niʻiniʻi atu i niʻa i te ʻutuāfare o Tāvita, e niʻa atoʻa i te mau taʻata nō Ierutarema, i te vārua aroha e te ani, e nā rātou e hiʻo atu iāʻu tā rātou i pātia ra, e ʻoto hoʻi rātou iāna, mai tei ʻoto i te tamaiti hōʻē nōna ra, e māuiui rahi tō rātou iāna, mai te māuiui i tāna matahiapo ra. Terā te tahi parau tohu, Mami Germaine, i mua ia tātou i te tau tā tātou e ora nei. Nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa i te Zekaria, pene 12, ʻīrava 10. Tē parau ra Ioera te pene 2, ʻīrava 28, 29, i muri aʻe i te reira, e niʻiniʻi atu ai au i tāʻu vārua i te taʻata atoʻa. E tohu hoʻi tā ʻoutou mau tamariʻi tamāroa e te mau tamāhine, e te taʻotoʻotohia mai rā tō ʻoutou mau taʻata paʻari, e ʻite tō ʻoutou mau taʻata ʻāpī i te ʻōrama, e niʻiniʻi atu au i tāʻu vārua i te mau tāvini tāne, i te mau tāvini vahine, ʻia tae i taua anotau ra. E paʻi e tupu. I roto i te tau o Ioane ʻApotarupo, haere roa mai ia tātou teie mahana, tē faʻaʻite noa ra tātou te parau mau atoʻa e Claude, roto i teie puta ʻApotarupo. Tē vai ra te mau ʻohipa ʻua tupu, te tau o Taniera, e tē vai ra faʻahou ʻaita e tupu, mea e tupu ra. Tāna hinaʻaro ia tātou, tō tātou oraraʻa e Claude, tē nā ʻō ra paʻi Isaia 41 ʻīrava 10, 13. ʻEiaha e mataʻu te piʻahio atoʻa iho vau ia ʻoe, piʻi iho, e Isaia, ʻo vau hoʻi tō ʻoutou Atua. E tē nā ʻō ra, e faʻaʻetaʻeta vau ia ʻoe, e tauturu vau ia ʻoe, ʻoia ia i mau vau ia ʻoe i tāʻu rima ʻatau parautiʻa ra. ʻO vau hoʻi tō Atua ra ʻo Iehova ʻo tē mau ia ʻoe i tō rima ʻatau ra, ʻo tē parau atu ia ʻoe ē, ʻeiaha e mataʻu. Parau mau tāʻu e uiraʻa e Claude Aruer. E aha paʻi tā te taʻata e hinaʻaro noa ra i teie mahana? Nō te aha rātou nā ʻō noa e Claude? Nō te mea ʻaita rātou e faʻaruʻe ra i te mea tā rātou i au i tō rātou mau oraraʻa atoʻa. Tē parau mai te reira Ietu, haere mai iāʻu nei ra, mau feiā teitei mātou paʻi ia nāʻu ʻo te faʻaora. Tūtava tātou te parau te ora mure ʻore i teie taime Claude. ʻIa mau pāpū tātou, tō tātou oraraʻa, nā Ietu hoʻi e parau. Tē parau ra Ietu, ʻa mau pāpū i tae noa te hopeʻa o teie nei ao, ʻo te ora ia te reira. Teie mahana, ʻaita teie parau e haʻafifi ra i te taʻata. Nā ʻoe e haʻafifi ra. Nā ʻoe noa te taʻata e haʻafifi ra teie parau mau. Nō te aha, Claude? ʻAita rātou e faʻaruʻe i te mau mea e navenavehia i tō rātou oraraʻa. ʻAita rātou e faʻaruʻe ra. Haʻapaʻo paʻi te mau faʻaueraʻa. Nō rātou hoʻi e tae te mānohi mai Ietu. Te reira noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati, Claude. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mea rahi te mau manaʻo ʻo tei ʻore i faʻahitihia, paʻari mai te tāpaʻo, te tātarahapa, e faʻahoʻi tātou te pūʻoiraʻa o te puta ʻApotarupo ia tātou i niʻa i te tumu parau rahi nō te puta i teie mahana nei, tō Ietu ïa hoʻi faʻahouraʻa mai mā te mana e te hanahana, e ʻua parauhia te hoʻiraʻa mai o te Metia e toru taime i roto i teie pene e 22 o tā tātou i hiʻo iho nei, e ʻua riro teie nau faʻahitiraʻa e toru ei faʻapāpūraʻa ia tātou ē, e mai Ietu mai niʻa mai te ata o te raʻi, e nō te haere mai e tiʻi i tōna pupu taʻata moʻa. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i te hepetoma i muri nei, e hiʻo mai tātou te haʻapiʻiraʻa piti, tē nā ʻō ra i rotopū te mau rāmepa ʻauro. I rotopū i te mau rāmepa ʻauro. ʻUa riro atoʻa teie haʻapiʻiraʻa ei mea faʻahiahia roa nō tātou i teie tuatāpapa nei, e nō reira ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa te mahana, e haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te roaraʻa o teie mahana tāpati, ʻo tē fātata i te tae mai. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana tāʻatoʻa. Nā roto i te pure a Mami Germaine e ʻōpani ai tātou i teie paraparauraʻa. E hou tātou pure nā mua, hōroʻa noa hōʻē ʻīrava i te Torinetia 1 pene 12, 21. Tē parau ra Paura, nā taua Vārua hōʻē ra i ʻohipa i taua mau mea atoʻa nei, i te ʻōpere maitaʻi ai tā te taʻata atoʻa i tāna hinaʻaro ra. Nō reira, pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia i te Vārua Maitaʻi tāʻu i tono mai i teie ao. ʻO ʻoia aʻe tei pārahi mai rotopū ia māua i teie roaraʻa hora. Hōroʻa mai ʻoe te mau manaʻo atoʻa, te mau parau pāpaʻi atoʻa ia Ioane ʻApotarupo. ʻUa riro teie parau tau faʻaʻiteraʻa i Porinetia atoʻa. Fātata ʻoe, ʻoia, fātata ʻoe i te hoʻi mai te Fatu. ʻIa au tā ʻoe parau i te ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 72, 20. Tē haere vave mai nei ʻoia. Nō reira e te Fatu e rave rahi mau parau tau faʻahiti e te faufaʻa tahito tae roa mai te faufaʻa ʻāpī. E au te taʻata e haʻapaʻo maitaʻi i tō ʻoutou manaʻo tautai Atua. E parau hōʻē hoʻi tō ʻoutou. Parau hōʻē atoʻa tō mātou mau feiā tei haʻapaʻo tō ʻoutou hinaʻaro i teie ao. Tā māua Claude haʻapuroro nei te parau, nō tō tā ʻoe ra parau mau te Pīpīria. Tō mātou Atua i te raʻi teitei. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure. Tae noa atu teie mau tamariʻi tā mātou, nā rātou hoʻi haʻapuroro atu i te mau parau atoʻa, nō ʻō mai ia ʻoutou tautai Atua. ʻIa nehenehe tā ʻoutou parau mau, te parau moʻa, ʻia parare nā Porinetia atoʻa. Nō reira e te Fatu, faʻafārerei faʻahou ʻoe ia mātou i teie hepetoma i mua nei. Fāriʻi mai tā mātou pure e te Fatu. Faʻaʻore mai te rahiraʻa i tā mātou mau hara atoʻa, te mau hara tei ʻore roa ia mātou i tātarahapa. Nō reira, tā mātou pure nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Te reo.